Hola bestias pardas, ¿qué tal? Yo soy Alex de V8 y hoy en el taller de V8 Classic Tracks vamos a transformar este precioso ruido de este Camaro a los equipos que montamos de Borla. En este caso vamos a ponerle un Borla Attack, ¿vale? Es la gama, digamos, que más suena, más deportiva y más bestial de Borla. Como podéis ver, lleva el sistema de valvulitas porque el Camaro ya de serie lleva un sistema de válvulas. Y bueno, vamos a ver cómo y en cuánto tiempo nuestro super mecánico Alberto de la Fórmula 1, de los Rally de Galicia, de Tartrampo por ahí, cambia el escape. Alberto, por favor, entra ya en el plano, amigo mío, a saco. Bueno, entonces, claro, lo que estoy viendo es que solo son las colas. No hay como intermedio, ¿no? Claro, normalmente lo que hacemos en los Mustang, por ejemplo, es cambiar a partir de catalizadores. Cambiar el intermedio y el final, porque en los Mustang el intermedio sí que capa mucho el sonido. Pero en el Camaro con este sistema de válvulas creemos que el sistema de silenciosos traseros va a ser suficiente para que suene bien gordo. Vamos a ver cómo suena este Camaro. ¡Wow! Voy a enseñaros qué tal suena este vehículo de origen. No suena nada mal, pero con los Borla va a ser muchísimo mejor. Pues ya hemos sacado el silencioso trasero de origen del Camaro. Normalmente estos Camaros traen un silencioso enorme y bueno, pues vamos a sustituirlo por unos Borla Attack. En este vehículo trae un sistema de válvulas, ¿vale? Estas válvulas son mariposas que hay internamente, lo trae de origen, como podéis ver en el silencioso original. Y esto básicamente es que el coche tiene varios modos y cuando lo pones en modo Sport, las válvulas se abren para que haga un sonido un poquito más ronco. Por aquí tenemos las válvulas, que no se las hemos quitado, podemos desenchufarla. Es una válvula muy simple, simplemente es un motorcito que gira media vuelta para abrir estas mariposas y que el sonido salga por otro recorrido para que sea más grave y más ronco. Vamos a ello. Bueno, pues ya tenemos instalado el Borla, pero vamos, ¿qué tal suena? Borla es que a ralentí la verdad que suena bastante suave, entonces a la hora de ITV y demás cosas pues no da problemas, así que ya sabéis, si tenéis un americano, nosotros trabajamos con Borla. Y bueno, chicos, así es como se instala un Borla. Entonces yo os quería dar un poquito el rollo porque el tema de los Borla, aunque puedan parecer
que son escapes que son algo más caros de lo habitual si te lo quieres hacer obviamente a mano, etcétera, etcétera. Ya visteis a Xavi que tardó 2 semanas, o sea que os animo a que lo probéis en casa si queréis. Pero el tema de los Borla tenéis que pensar que detrás de esta marca hay unos estudios para subir en caballos, mejorar rendimientos. El tema de los escapes también va muy ligado a un tema de reflujos y de aires de salidas para mejorar compresiones, que sea todo más eficiente, ¿vale? Entonces, yo os digo porque está muy bien hacérselo obviamente el escape y seguro que es más barato que comprarse un Borla, pero lo bueno que tenemos con Borla es que tenemos garantías y sabemos que ha habido un tío con una batita blanca y unas gafas como las mías que ha estado ahí detrás del ordenador mirando si realmente lo que nosotros acabamos de poner a este Camaro es rentable en cuanto a potencia y a cuanto a mejorar el rendimiento del motor. Así que nada, si os ha gustado ya sabéis, contactar con nuestro equipo de recambios. Esto no me ha salido bien, que os podemos dar un presupuesto para vuestro Borla. Y ya sabéis, darle a la campanita, suscribiros al canal y hacer todo lo que tengáis que hacer, porque si no, no nos veis. Y si no nos veis, no sabéis cómo la liamos. Estar atento a nuestro próximo vídeo porque vamos a transformar otra bestia. ¡Hasta luego! Pues ya estaría.